Saib na phooj ywg na, zaum no uas peb tseem tab tom tuav ncuav uas yuav noj peb caug lawm na, kaj ntug ces twb yog peb caug lawm. Ces uas hnub no yog peb tuav ncuav yuav noj peb caug na. Ces koj nrog kuv saib na. Ncuav ntawm no, ncuav no. Saib na. Me, khiav pem koj los txhob nyob tom koj, YouTube tsis nyiam me nyuam yaus twg twg tshwm hauv lawv twb muab ntes mus kaw. Lawv tsis yuav me nyuam yaus no. Tias no. Hloov rau ob tug. Ob tug tau qau. Ntu tsav pub nrad luv. Tsav pub nrad. Tsav, kuv yuav los thaij tom no thiab. Tsav kuv los thaij no. Ua sab lawm, qhov no ces peb tias laub ncuav qhov no. Saib na, noj peb caug lig lig ces tsis muaj mov noj lawm na, nplej tuag tag lawm ces ua tsis tau mov ces mus yuav txhuv nyab laj los ua xwb ces tuav ncuav tsis tshua lwj zoo na. Ces koj, kuv saib na. Aub mas zov zos noj qhov poob xwb thiab ntag, tab sis mas uas dawj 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 khaub ncaws nrog zis xwb thiab. Saib na, sab tog rau sab tom no mas yog uas cov poj niam lawv puab ncuav na. Cov poj niam lawv puab ncuav na. Hloov rau los nej hloov kuv thaij es khib video no kom tas tso. Saib na, yuav lwj li lawm na. Saib na, zaum no qaug zog lawm ces rov qab hloov ob tug rau na. Peb tsis tau muaj nyiaj yuav maiv ces peb ua dab thiab ua dauj tuav xwb na. Me, khiav pem koj me. Khwv, nyiaj ntxawm muab thaij rau hauv no, lawv pom lawv tuaj txhom. Nplaim sab tom ib lawm yawg. Lub dab ko me cas phwj yaws phwj yaws xwb ne. Phwj yaws phwj yaws xwb. Qaug zog lawm rov qab hloov dua ob tug kiag rau thiab lauj koj saib na. Tuav piam no tsis yog dog dig thiab na. Tuav piam no na sab kawg li thiab. Ua yog. Tau zoo na. Saib na, zaum no zoo lawm no na. Zoo lawm ces lawv, ua yog. Tsis mas nej cov poj niam, nej cov poj niam los rau rub thiab. Saib na, lawv yuav nqa los puab rau tom no thiab na. Tuav piam no peb caug no. Sib pauv zog ntws li no tuav thiab sib pauv zog ntws li no puab piam noj peb caug na. Lub phaj hauv no mas muab pleev qaum qe huv si mas lo qaum qe daj rhuv no, me nyuam yaus mas nqhis li cas. Nqa los puab no khiav me, khiav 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 khiav. Khiav ntawm koj txhob nyob no, tug tsis nyiam koj tiag. Saib na, lawv yuav puab ib lub piam loj loj coj los ua lub piam ncuav dab no hais no. Piam dab no. Lawv puab piam no. Tsav me, tsav me, tsav tsam ib ntsis nyob hauv yawg lub no lawv tuaj muab txhom mus noj ua txob. Saib na, lawv puab piam, lub nrad mas lub piam loj tshaj no na. Ib xyoos puag ncig tag nrho los txog lawm ces ua xyoo tshiab yuav tawm tuaj ces peb tuav piam noj peb caug ces peb puab ib lub piam loj tshaj ntawd na. Lub no mas yog lub piam tshav qaib tshav noog ntawd. Piam nkauj tshav qaib nrog tshav noog ntag. Cov no ces cov piam tom qab no lawm xwb ces.